tähelepanu! No, see ongi paradoksaalne, kui sa seda õppetööd kogu aeg teed. Sa ei saa rahulikult seda teha. Et ma ei saa seda tulla ise ennast muul ajal lugeda. Ma pean selleks tõusma enne kukke ja koitu ja jätma une pooleli, et olla vaba. Heebrea keeles tapma on katal, arabia või selles malta keeles it. Tipipjoktol, eks ole, väga ilus on. Kui ilus kasti kõlab ka teised, näiteks hispaania keeles. Il fuma aumenta risjadi. See on itaalia keeles. Il fuma aumenta, mis keeles seal see on? See on mul ka avamata. See on täispakk. Näite, mis on üllatas. Kust ma selle sain? Kui sa loed need teadustekste, siis see tuimus ikkagi rabab. No kui tuimalt võib kirjutada? Ja sa võtad Cicero kätte. No, tekst hingab niimoodi. Ta on ikkagi inimene sul seal. Ta ei ole tekitanud sõnu. Kirjutab mõtet sinna. Jälle, maiusta. A mina tõlgitan see futuurumina, mitte perfektina maiusta. Totaalse õnneseisundis ma olen suutnud teostada ainult ühe raamatu ja see oli Kreeka Eesti uue testamendi õppesõnastik. Üliõpilased tahavad teissugust haridust, et kahtlust ka ei ole, et nad ei ole sellega nõus, mis toimub. Nad tahaksid süveneda. Süveneda kõikidel astmetel. Bakalaureuse astmes, magistri astmes, doktori astmes. Nad ei saa süveneda, nad on kurdavad kogu aeg. Nad küsivad, kas nad peavad tegema demonstratsiooni peahoones. Saksas muidugi on sarmikad, nad panevad selle kõik niisugusse ilusasse karpi ja panevad peale ka ütluse. Ja õnne kõrgeim hetk on see, kui inimene on valmis saama selleks, kes ta on, eks ole. Nii on Erasmus öelnud, täiesti nõus. Ma juba tunnen, ma olen valmis saama selleks, kes ma olen. Ma ei tea, kas see teostub, aga täiesti nõus, kui ilus see on. Jumalik.